Horas madhita akadamang do dainang. Horas. Marlas ni roha hita noaing marpungu di bagas di tuhat tarison. Ima di pesta paduahon parningotan ari hasasaur ni ton di Porbadia. Topik ni pestata ima ton di Porbadia na paimbaruhon. Atong tabongot ima parmingguota martangyang nahohom mahita. Amen. Debata ton di Porbadia, ima hapataran ni debata marhite ton dina. Di bagasan hadirion, hasi tulusadaon na mangula do debata ton di Porbadia, rap dohot debata ama, nang debata anak, sian saleleng ni leleng na, rodi saleleng ni leleng na. Ton dini debata do na mga ramoti, manuturi, manurirangi sudie jolma dohot pahoton uhum hatigoran na adong di hasianganon. Roho oton di Parbadiai, saingani rohaton biki, asa marsi gorgor di hami, holong lau mamuji pasangap warmi. Ibana do pasahaton hata nang pangukapon nasian debata tuaka panurirang. To di Porbadia do na manguduti ulaw ni Jesus Kristus di Portibion, lahom madjo papunguhon, pasadahon, parsaoran, o ikumene manang dohot koinonia, pahehe panidangion manang marturia, dohot pakubasion manang diakoni, huhut pabadiahon huriai, marhite barita na uli. Haleton di Parbadiai, saingani rohaton biki, tusude ruasmu asabarani, manghatindakon Yesus dalam. Ton di Porbadia do na mangajari Portibion taringot tu dosa, hatigoran dot uhum, ibana do na manahapon haluaon ni naporseai, mabahin hamubaon ni roha, patiurhon paibaruhon hadirion, manogunogu tu hasitongan, mangajari pasangapon debata, huhut paradehon sijata partodian di naporseai. Gohi hamido tondimi, asa tarpatupa lomomi, lau mangholongi akadongani, dau mausung, lateni rohai. Debata ton di Porbadia do namadjo, mangajari huriai, jala patok-tok kon di bagasan haporsiaon, dot habadiaon di bagasan barita nauli, bahen hasangapon ni debata, marende mahita. Namarhu
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sian Sion, si Tuan ni hinadenggan, marsinod dang debata, say narodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonod do didok Jehova, usehonok kumaaik tuak kana mauas, dohot akasunge tunamahiyang. Usehonok kumatutu todikku tu pinoparmuna, nuaeng jala pasu-pasu, pasu-pasukku tu pinoparmu sogot. Jehova do debata, jala ibana manodangi hita. Tabaton hamuma akapelian pestai, saha rodiaka tanduk nilanggatan. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akana porsea di hatam, marhite-hite tondi porbadia, saibu hai marohanami, asature parohaon nami, marhite-hite tondimi, asatok tonggok dame rohanami, makalatson hagogon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon ma patik ni debata diulau ni Apostel 2 ayat 30 lalu. Alai di doksi Petrus ma tunasida. Paubah hamu marohamuna. Dungi padidihon hamu maga ganup hamu tu bagasan guarni Yesus Kristus. Bahen hasesani dosa muna. Asa di jalo hamu selehon-lehoni ima to di perbadiai. Ido sahatna rap mangidogo mahita tuadopan ni debata mangulahon na hobar tu lomonai. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hobar tu patimi. Amen. Saingani rohana
Tato poti madosatta. Ale amanami jala debata nami na di Banua Ginjang. Pargogo na suatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi sa liling-liling na doa sini roham. Sa imat pamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husunggulihami rimasmu. Marhite sian pangalawasyon nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalawasyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Molo tung adong manang isena mardosa, adong do pangodiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibana do pardengganan taringot Tuhan tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debatana di Ginjang. Amin. Suntongo sonu iro di doka kami suruton di nabadia busur mabai haki guguhun sungguh maturo aku. Hatani debata turpuk niari pesta Pentakosta badua honon 2 Musa 20 ayat 1 ayat 5. Dan jadi para ratonmu barita gap-gap, jala unang paherbang tangan murap dot parjahat, gabe sitindakon hagi duhon. Dan jadi pahitonmu tahi torok lau menjahati, jala dan jadi parpangalanmu hata bada, manang manalopi hata torok lau papelhon hukum. Napogos pe dang jadi apinanmu di pargulutanna. Molo jupang hol lomba ni musum, manang halo de lindu, ikon mulak tong ihonmu tu ibana. Molo di ida ho halo de ni halak na makagigion ho, mandate di bahen soratna, dang jadi pasobonmu peak, ikon pahehonmu doi rap dohot ibana. Ido sahat ni turpuk, martua do akan natumangiun hatani debata, jala na peopsa. Amin.
Taha tidakon ma hapor siaw tai, songon nahina tidakon di dongata sa hapor siawn di sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai. Imana tinubon si Maria, nagabe-gabean siantol di porbadia, andorang suabuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguman silatus, na mate tarpajal do ibana di hapnos sila, na tua-tuba na toru dulu, na mula mangolo di are patulu, na manaik tu surgo, lahulu tu siam debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana ipamulak suatu tanoon, manguhumi alat na mangolo do na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala dong sada huria na badia, huria atau kanalak Kristen akan na badia, do dia san dosa, do dia tain na mandok, mula mangulu sok dan nau mate, do dia ngeluang mula suara susah. Amin.
Maredehita lausta pasahat ma pelean sada A dohot sada B. Damini di batana sumburung sian saluhut naroha. Di mana mengaramoti hati-hati doho pikiran buna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita salutna. Damang dainang hurian hina holongan di Tuhan Yesus Kristus. Hatar ni debata nagabijamita tongon di pesta paduahon. Hasa sahur ni tol di parbadia tarsurak mai di buku ni Titus bidutolu ayat sada satro di ayat walu tokono mai do di sita pai huti hukma pai ngok mana sida asa marroha nauduk mangului panggonggomi na mangarazai uhut ringgas tunasa ulau na ringgan unang masih isahidongan manang natokar naing ma parroha na labok parroha pangaju bisa luhut halak ay doho dohita na jolu akan hoto na tuis na lilu pinarhatuban ni regam ni hisap-hisap do sakap-sakap taulahud do hazahaton doho late-late akka hagigian do hita jala masih hosoman alai di sima tarida habasaon doho habasaron di bata si pelua hita dada alani ulot ta hati goran ubain na di pelua ibana hita tungsian asini rohana do marhite-hite padidio pangulahion tubuh doh marhite-hite tod di parbadia napi na paruhon nay naung di usahon nay tu hita
buas marhite-hite Yesus Kristus si pelua hita. Asa gayo partikor hita, binahin ni asini rohana. Jala sitean hangoduan saliring-liring na, mangihutton pakirimoni. Hapos at dohatay, jala naing ma gomos hati dakkonom bunay, di pangidoro hakko. Asa nasida naung gabi porsea di debata, makkapadutton akka ulaw na ringgan. Ima nauli jala hasea di jolma. Ido sahana. Damang dainang hurian ang hinaholongan itu kata Yesus Kristus. Ada riomma tonga-tonga di huriatta patupakon pesta parningotan. Asa sahur ni tod di perbadia manang Pentakosta na paduahon. Nunga ganup tao taulahonon. Nunga gawe hera hasomalan tonga-tonga di huria. Pesta paduahon di parningotan asa sahur ni tod di perbadia. Alai molor taringot di pesta padua huni ngamulai belam sumurut hadirion pakirimon di torop akan aporsea laho madohoti ulaun pesta padua hon takolap pesta paduahon Pentakostaon. Pesta paduahon hatutu betong nosongoni. Nanang dia ma pesta paduahon selam sumuruk do harorona. Tang binoto ahasibu sirra. HP molotarisi do kadamang dainang bahasa kepatupaw pesta paduao kita lakola pada sipon do. Pada sipon parningotata, pada sipon hatawota, jala lampahotton pakirimotta do. Baik di patupa pesta padua huni. Asalam ingot tita. Asalam tugu pakirimotta marhiti ulauni patupa ma pesta padua. Molo binereng bayi ma namasa. Ate kamangin angate. Ido ti semalan. Ido ramen na bayi patupa. Sampingimu se mau lihat do di pamaret tata di patupa adong cuti bersama. Nuaing ngopi, harus cuti bersama di hari-hari besar. Di sudi akaragam di Parugamon nuaing. Muna juluan ini dak kiai, kan? Olat di HKBP itu narong libur, pesta paduahon. Mulai nasingi dan adongi. Jadi so kami tiki mangula di Tarutum. Molo pesta paduahon marminggu pagi do ala libur do isi HKBP kita rutung. Jadi molo pesta paduahon pagi do dibayani. Ala berkembang partikian lamangerbang ma ba ujungnya mangaririk ma. Idi ma partikian na lehet boira udur. Songon di huriata ya emma songonon partikian na. So kami peti Semarang tong dosongonon ibae mai sibuk niari manang menjelang malam asa ro ruasi anak pesongoni amang dot makenang lasma rohatta ai tajakkod do asini rohani Tuhani tajakkod do holong ni rohani Tuhani
marhite na torus manorus ditatap hadiriotta. Marhite na torus manorus do hape iba na mangodiok kita. Dang diloas sita di bagasan hata hutotta. Biar ni rohatta, ganggu ni rohatta. Asalani do golas ni rohado kita nunga. Dilehot tu kita tod di perbadia. Tod di si pangapul. Tod di si panuturi. Si pangajari. Do si panggugui. Dilehot do tu kita. Nuaing ipatuduhom matu kita hatakasan ni ulaon ni tod di parbadiay ibagay sa parngulutta. Hatakasan ni ulaon ni tod di parbadiay ibagay sa ngulutta alay jumolo di paingot tita. Di paingot tita markite panuratan ni si Paulus dan si Tituson di paingot di dok. Ay doho do kita na jolo akan na oto. Marti na jolo na oto do habi kita. Di pa oto ay siyang anon. Nalilu. Parrohatois. Ido habi kita na jolo. Di paingok mahita di si pabuwa asa sunggul di bagasar rohatta pakka mulai to honotta pambujotta di asini roha di debata nama kaholongi kita alanunga di tait kita separngoluon na pardosai separngoluon na so mangula hiat debata di bagasar golutta gabi tait tu parnguluon na mangula di bata di bagasang golutta. Ito di paingot tu kita. Dan na tangbik kung mangula behita manoktong di bagasan pargulut na ujui. Alay dahil kita na yung mangula kita, mangulu kita, di bagasan holong doa sinirohan itu hani. Asalan ini mah dipasunggul kong matu kita muse, perjol sahali di dok, paingot na sida. Asa marrohan na uduk, manguloy pangkonggomi. Di portibiod do pehita mang do tamakenang. Dilehon tu hatea sinirohan tu kita. Marhosa hanguluan. Naing marpangulaw kita. Marpabayanan. Di tonga-tonga ni hasiangan di portibiod. Tentu sehali adong do pangkonggomi di hita. Nabi nabaki di debata marhita kapamaret tata. Asalan ido nasa bentuk na pinatupan ni pamaret tata na marture tu hatigoran doho tu hinauli ni kemajuannya ke masyarakat na tentu sehali iko si dukungot tado iko si pujiot tado jala iko si uluat tado marhiti seni hau duhota hak dan kewajiban dah ikut sifat potar. Ini nanya turhon na. Soal masyarakat kita di tonga-tonga ni pamaret tata, ini kewajiban dah ikut sifat potar. Dalam seni itu dileta lawan jalo hak ta. Sok-sok ni nang di tonga-tonga ni organisasi pe. Terlebih manang di huriat ta. Kasi tahu uduk do hita tuaka aturan daung pinatupan di huriyai. Maratur do sude
tertata harus sudah dengan. Asa gabe boy kita dengan. Asa maratur kita. Asa uli. Damai. Nasa perguluni. Ido benda bayan. Togi homay tatusi. Udang gabe do ngatong. Dia keragam ni pakatayon. Naung diputus son. Ditotop po secara kebersamaan. Ada dong diulahon, diungut-unguti. Ada orang namasa. Ngadi rapoton. Ngadi totopon, diputuskan. Menjadi satu keputusan untuk dilakukan. Dung diulahon, diungut-unguti. Baru semacam kritikna. Semacam aka sumbul-sumbulla. Apalagi alani kemajuan kecanggihan waingon di medsoson itu kata patok bo satu di sana welu kan? Apalagi alani murah-murani lahum madabu hadiahun waing sian FB Pro innati FB Pro ada penang macam-macam meme namar tiktokon kan asitur kata patop siber kun asa dong di mana berita-berita di mana idok kana masan wain ibe saya panggugay duit di tonga-tonga di paranguluon alani romang dokter makenang di dogma ikon sipa sidingot tadui dang bemian di sibe kita. Ala nunga di songkopi tot di perbadia kita. Ala nunga bongot ibana tu hadir yotta. Lako mengajari kita. Patau kita disudai ragam ni pargulmi tot di golu. Ditogu kita naik tudalan. Hasit tongan na lomon ni rohan di mata. Asalani manusia emang dokter makenang ido ubahin saya manok tong maneli di bata do hadir yotta laus maduruson asini rohana do pak kita alani ido di perbulu kita asa hagir giron di todi no ngadong dihitai naik tapang asa ako nih gabi hagogo od dihita lau mardida sudah pargudunon ahina masam ni hasiangano nakamanginang pangelailan ni portibion songoni nama subalinda pangelailan ni portibion songoni nama parir na paetna yakana porsea alemo lodo yakana so porsea songoni nama hina tabuning hina ulina ale yakana porsea parir dui paek dui hasik dui alana nak tusi ditogu parngulun yakana porseai parngulun yakana porsei naing dogok dame holong asini roha habe ngeton asa baru songon nani di parbu di todi ido ngulun yakana porsea asalani do parirdo pangelain dari portibion ido bae di si Paulus do tong asa unak sarobang do portibion unak sarobang do porti ala di parirna paekna hasikna di ngulun yakana porsea kita hidup di tengah-tengah dunia tetapi jangan menjadi sama dengan dunia.
Ay ngasal pupi. Ngasal pupi. Luas ma. Tuhani mangula di bagasang ngulutta marhite tod di perbadia. Ido holong na ido asini rohana na durus tu kita. Dia memberikan kasihnya dan anugerahnya kepada kita lewat Roh Kudusnya. Untuk selalu boleh membawa kita kepada kehidupan yang benar. Amang do tamak kenang urian na hinaholongan di Tuhatta ngulu ni halak na makilalakon na sumbangula di bata di ngulu na manaktod di parbadia tudus dui songol lapuan molo di gulap-gulap dan mengulun adong go bentuk na lampu. Ala nang marlapatan ni ala di gulap-gulap. Ala molo di pangulu lapuan torang may mana. Adong ma lapatan na. Adong magunana. Dakkolang bentuk na biadong. Alay adong ma lebena. Ibay ma gabi panodang. Asalani do kita sa luhut na kadamang do day nang disosoy do kita tusi. Asa adong ma perlebaan gunana ni hadiriotta nau ni songkopan ito di parbadia. Kebenar di dok turpuk tahun di topik ni pesta padua honon to di parbadia napai baruhon. Hidup diperbaharui oleh Roh Kudus. Hidup diperbaharui oleh Roh Kudus. Bukan karena perbuatan baik kita, tapi oleh karena kasih dan anugerah dari Tuhan lewat Roh Kudusnya dalam diri Yesus Kristus kepada kita. Itu. Jadi tujuannya dia. Asa marguna hadir yotta. Marguna. Idiedo asabui marlapatan perngulota. Pembaru mah. Paingok dohita tong nang tu tahun transformasi di Huriata 2021-2020. Tahun transformasi. Rom 12. Berbaharui. Tahun di Parbadiai do na mangula Roh Kudus akan bekerja untuk menyatakan kehidupan kita diperbaharui oleh pembaharuan budi. Hidup kita kamanginang. Molonung nga dipabarui ta si songoni to tu sahali ma. Ida benar idok kata di bata. Ikut taula ko mahati kuron. Ulao katigorani asa une. Ulao para sini rohaon asa une. Unang B. Mian dibaga sa kajahato. Asa gabi tigor. Pinahin niya sinirokan ni Dibata. Ito didok. Ito kita nuain gabi sososos. Di Februari. Hangulot tamar kita ito di Parbadi. Maka hasilnya pun adalah kehidupan yang baik.
hanguluan na denggan ido hasilna. Dia do hanguluan na denggani amang do tamakena hatra de batado manurut tuhita. Asa naing marparbue mahadiriota. Marparbue hadiriotai sian pangocar ni todii na mangula di bagasak kita. Gabita padau mah latini roha kecemburuan iri hati dengki dang betong. Ona-ona di jambitakku na diareming kuna salpui. Olam mamulus do jol mese jolokku. Ale tersongoni masukuni rohaku. Mamulus do. Ale tersugi rakku amereng. Itor upaharuar hata ser rohaku. Mabursikun bersik maho terdik. Olam mamulus. Surah kau warung biar manangah tuau. Dengarung manangah hebat tuau. Ol lewat di mana putih? Juluk. Tertubu suguni roha. Tertubu nasuringgan. Baik kok kita macam ang dota makenang. Bohado boy moroso kuni Tuhanmu. Asalani do, iko si pasidingot dui, sepeda odui, alai naik si paro tu hadir yota, naik ko makaholongi do ngatanak tu kita. Salani ido, iko boido, sian pakatayon, siap pabahenan. Sian gerak-gerik di tubuh tapi naing do si haholongak kita. Asa siani boy do terpancar sinar kehidupan Roh Kudus di dalam Dia yang melihat kita. Itu tuhitak kamanginang. Una pajulu-julu kita membendilai. Nah oleh itu sifatnya terpajulu-julu kita membendilai. Apa nak patut kita mendilai? Alana holam mamereng do kita bui. Ambil mendilai nadang bui kita. Untuk penilaian kehidupan ini hanya Tuhan yang mampu untuk menilai itu semua. Molo kita, ditogihot do kita. Asa jumolo kita mamerek tu dirita, asa mamerek tu dongatta. Di sido perubahani. Di sido hai baruoni. Na tinogihon ni tordi parbadia. Di simana mangula do tor di parbadiai di bagasak kita. Ragam do berakan asing amanginang. Akan aboy berengotta jala boy pakilala honotta songon dia do pangulaon ni tor di bagasak kita. Masam di patupa di bagasak kita. Alana pengidengunon di kita dipagilo terpukot no eksek kita ima bohado hadiriotta. Dina manjakot to di parbadiai gabe hangulu honottai jala parbue honottai di bagasang gulutta. Ido nang dohonon na tuhitan wae. Majakot to di parbadiai gabe hangulu honottai jala parbue honotta. Sadok gulmi ni gulutta. Memang dah song membalik tangan, telapak tangan daun. Tidak seperti membalikkan telapak tangan. Alani ido naik kita, toktong
ditorangi, disodangi tonti di batai kita. Gawi bui, gawi panodak kita di tonga-tonga ni hasianganon, di parngulutta, di keluargata, di ngana perkarejota manang di dia kita. Talehom madirita, laho toktong, maka nguluhun hata di bata. Maka nguluhun hatana, jalan mangulahun hatanai. Asa jupak kita, nani igil ni hadiriota, namar ture tu hadirun di bata, marhiti todina, ima, dame, lasni roka, doa sonangan. Tong amang do tamak kenang tajakom mah todina di bata. Kami todi hatiro di bagasa roha do pikirata, na mangajari kita, na lapatauh kita, tarlumobi mah, na mangapuli, do manugu-nugu kita, di sudena, akka hamolon ni parngulutta. Amin martanya kita. Ali Jehovah Tuhan nami moliate maroha nami dihotukan, di gudang niya sini roham, na doktong makaholongi ngulu nami, kita tapodo hadirion nami, di bagasan ganggu ni roha, hata huton, Tuhan mau lihat roha nami di kodo Tuhan kami todim di perbadiai, imana gawi si panuturi di kami, si pangajari di kami, si pangapuli di kami. Nalaho pagirgir kon hadirion nami, todi nami, asalaho, marpangulahu kami, di tonga-tonga ni hasianganon, parulau nadingkan. Jehovah Tuhan nami, luas matodim tod di perbadiai, na mangarajai roh adok pikiran nami, asa marune tulo meniroham saluhut na pabainan nami, pakatayon nami, parture ni sude gulmit ni gulu nami. Jehovah Tuhan nami, pura jumi kami do tok Tuhan, pardosa do hadiron nami, maredo podongan nami jol matar lumobi maredo pokko, salpu homai, asa tama kami haboran ni paso-pasom, marningot do kami di sudena akadongan nami, ruas ni huriam, hakabi badungo secara khususna. Homa Tuhan nama dongan, parmudu mamasu-masu na sida, disudia kagulmit ni guluna, diregam niya kana pinikiran na sida, toka-toka ni guluon, urupi na sida Tuhan. Asa toktong di bagasa las ni roha na sida, di bagasa pakirimon na togu sa na mangulu, tuado pambu na badiye. Di ruas ni huriam na di bagasan parsakiton, na di rumah sakit, nang nadijabu pe. Homa Tuhan, kayu pangubati di dasida. Pasu-pasu, aka pangubati. Pasu-pasu nang akubat na pinangan nasida. Soksoni nang akasi panganok pe. Parhitiamu mesaluhut na. Dahil pamalupot parsaiton na hipas, pamatang nakpartodion nasida. Gabi buhay mo sa Tuhan. Ya karyanya mangikut di bagasa kaya pason ni pamatang dotodi. Rabdo keluarga. Marparsauran di bagas coromon. Rabdo tam saluhutna. Ruas ni huriam. Alani madri Tuhan. Diregam niya kapagidon nami dope. Nasu telup terpajocor kami sada-sada tu lupa muna badiai. Oh mamangod dihok kami Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan jal sokop kami. Amin. Mare de mahita los tapa pungu ma pilet na badua kun. Sanggup Tuhan minadi
Jong-jong meta saluhutna. Tatangyak ko mapiliata to depan di bata martangyak kita. Ale di bata amanami na di Banu Agijang. Hodo haroroan ni salu sile oleh na dengga do nasau libasa na mauliutus. Upasa atay masyan na nilehon metu kami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparasya kami pilihan no pati bulkon karasaumbu. Di tonga-tonga di huriam do di Portibion. Buhay marohanay marhite-hite tordem. Asalam tada kami gudang ni silehol-lehom itu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata amanami nasutara sam do gudang di silehol-lehom budi kami. Todim na badia di lehok kotu kami jolma. Sumonggopi kami na leaon. Na umargay di lehok kotu kami. Jala gumudangi sien Portibion do siap pagi sinasude. Ope moliate marohanami jala pujud nami maho. Ala ni sude habal gaon do hamuliamu na pinapatarmu tu kami. Sailehon maton di parbadiai tuhuriang akan na Allah mengihutun Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala patong-tong hamilian di barita naulii. Aleton di parbadia. Sai pasada mahuriang Na pinapungpunguni asa mas jalwan jala mas golongan songon akari wasi daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadia. Sodangi jala patiur mahami. Asa utada kami akadosa na belgado na met sipa sidigon nami. Sa ibuas maho mane sa dosa nami. Asa lamba dia jala ibaru kami ganupari. Asa terbaik kami saor di bagasan huria na badia nasa sadai. Sa odihon jala padomu kami tu amai. Asa posro kanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sai tambahi si lehon-lehon tuhuria asalam ganda torok ni akap parbarita nauli dohot pangaraji Dohot para siroha. nama marita Habal gaunmu di Portibio. Saya sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan di kala Kristen di gereja di persikolaan nang di bagas nabi. Asa tahu sida saor tu parpunguan sugut. Saya sungguli akan terpudum jala parkuku akan agale. Saya songgoti maakanan yang dohot natang meroka. Asa ditinggalkan nasida kajahatun nasida bi. sai parohai akan bojok roha jala kapuli akan marsak Dohot nadanoli. asa unang Di rupa-rupa Portibion akan amaloiho. sai tatak mana patok Dohot nabagu biurun di halak ala namanya siaon ni Yesus. sai ajarin Ajarin nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran niaka panggonggomi. Panguhum dohot akaraja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida. Ari paruhumas sugut. sai patugu hapersiawan nami asa totong huingot kami
nang sesa dosa nami, jala buanmu hami Tuhan moluan sogot. Saya sungguli pakirimu na mangulu di kami, asapos rohan nami, nang malake dagingon, pangulum muda muse, asa masuk kami marnida di bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin, alia manami na di banua gijang, saya pinar badia maguarmu, saya romah rajamu, saya saut molomu ni roham di banua tongon sokon na di banua gijang, lehon matu kami sedarion hanguluan siapa hari, saya sama dosa nami song panesa nami, di dosa dongan nomor dosa tu kami, unak kami tugut pangujunan, pelua mahami sien pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Sodakot Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasar homma damena tutodem. Amin. Selamat Hari Pentakosta Badua Humarita Seluna. Selamat Pentakosta 2.